Denarong inglong kiri dingso terang arong arat pensang kimi kipi. Lason si mati jong ni paing koi rahini arni denarong inglong kiri dingso terang arong arat pensang kimi kipi. Laso long suri hini ra ingkoi ra po farman kaching wai pon laki. Jujun don ko andoma lapen ada masar don ko andoma hai hui sitami chingwai chingsai padopo. Laso long suri hini ra ingkoi ra po ningkan ar koi pho rongker koson si misen pen kapa chun ponang jima lahai hui alam thetami chingmai chingsai padupo denarong penili tuma pherangke arun terang nangkilo abierta news report public tv Karbi Anglong. Suri akar dom lapen. Anak berkumon akhir jume alang ni dom kaki pandover lona. Setong anak itu alas kami. Ini tu kata papon aloi sapi akar happy apa ini tu. Anak berkumon akhir jume happy tu dah. Apa nak? Kita kita ni anak ni siapa aku ase. Ini tu soal lo pan nakkan terpodi soal lo pan nakkan terai nanti soal lo pan. Pini nang litum ladak ke bang pen nilipan labang so alam nang karju je nilining ko anma ning charong ching samapu nili nang litum pan chethan po nang litum hoi pen je pini indeng kreheni sar lo mai ning kan sek amai long na chetong dun long ke nilining charong pik la pen pini ladak nilitum kadoka ve ke ong dung sarlo lapen korte atum lapen injir tum nang chetong don along pen lapen ladak theklong lo arunachal pen anta elitum angjir tum ladak anang dun ko an ning charong dola mara habar la an pini ladak ing samdim titi ahut pen ke stame ar om plup atomon ladak ke wang lapen discipline ka theklong ke elitum la so songkho poriwar pen ke elitum ke charlie nang ji do o lapen ke wang journey ta ladak elitum dolamara havar lapen ahin pen ke wang angjir lapen akorte lapen sor lomai ke chapaham phu tum anaphansta nili hina hi pen hirjume hangpilo je elitum sor lo ta ansu se paprang nang lang elitum hemtun jong se paprang lo pulutang te elitum karbiara ta tum ta paprang po lahan lo lapen so atopingang bong si pini nilitum kado ve chethan chimung lo aru ke wang journey ke nilitum ansu se sor lo tum ta intang po si pini ladak pen si ining ar lo chetok thib lo nilitum ke kado ka veta lahan ning charong pe non pen pini pen ke batai ke thom lo la pen ladak ke wang ji phane kaita la sona mai long na chitong don thamala dak songkho poribar tum long na chitong don kaita ining kang sam thepik la soi ning kang sam ke thepen se kaita neli phan alang litum nang hang pulutang te kaita ke wang je phan se kaita ining la pen ining anta cherok to ka sonje dam nang ji apor chilong nang po dam nang ji la pen ako putekang lo ke wang journey stame nili na chitong don ji ilitum karbia homas jong si ilitum ingtang nang ji pulotang te sorlo tum ta chepang tang thip nang i sorlo tum chepang tang lo pulitum karbia homas ta ingtang to media kelang arat kido ana phani tum lukhimon songkho sorlo chingre mai henpen kardom na pajirig lo kardom pini nili tum ladak isi doban nong riang kang bapuram tokbi lukhimon asramalong ingdeng krehini sorlo chingre mai ningkane sek amai pini litum nadak pedopon lo tasi pini amai ke dopon along nilitum Karbi Anglong arat asorlo chingri chotkali Bisonat Kokila Lokhimpur Lapusi akaprek angtana district panstami Lokhimon phan ke kroya sorlo gedo an ke kuru phaning chethe mate dhorama phan ka chinghon taso pini amai ki bipon along nang chetong tu tasi ningarong taki ni tum kurusar kedo kurusar kapingkhat kurusar sorlo phan man ping nang chipi
solo tumpa prang tu nangji labang sok ke mang pen ni tumma phan ning kedam tang ning kan suri hinira krehini pini ani si solo chingri amai nang seng pilo labang so asolo chingri amai nang seng pipen ni tum non kedam tang ning kan anstami mesen pen anam lokimane hijume pen ni tum lapuson si chingrum pola dak kurua kengri wang pen hirjume cho hangsi ni tum do ana lama kam si tami ki messenger phan che than che pare mate pini amai long ni tum bidi soris tami che pachoy athe guru ke mangala hello paya tum ke kai ki sita pe phrang dun onai paya phanjong si kaching hon dolo paya phanjong si man peng ka chi pi dolo polotang te asu akai mo ke bang jilang sitami labang so khai ke pa phrang dun uji tasi isomar mesen nai mo ke bang jilang ani pindeng thir nang ji elami ki thir nang ji mate strength mate jakong du nang ji isya khai ke pathil ji phan potang te apaya tu mate sorlo khai tu mang pa sorlo tu ma pa phrang pik nang ji tasi guru ke mang along ni tum pa che tonun si pini ni tum kado ka be lukhimon songho sorlo chingre mai atum ke klem kado ko be cerap citu pen ni tum pini ladak suri ke thom anbak amai ni tum armu ni tum dak cetong pen pini mesen pen ningarong pen labang sosai ni tum pacun pon ini labang sosai ki pacun na tum ko pia sai sa tum kideng pon labang ni tum kedeng pon sai ke hello non malom pirthe ka het thang proof mate ka hen nai ke la social media mate online ke dam sorlo tum ni tum kar bia khai tum ke hakoban da kilu khai la sinola social media long sorlo tum kidun pen me henu chini dun de facebook kidun long pen sorlo tum anong juno athang juno la son sidolo la si inoda sorlo bahini sorlo facebook mate social media long jong si anong juno du kok aka henu dun kok lo patak te isia khai mati isi sorlo khai phan ke isi anong ki juno dak mate ka henong thek la puson si klang dun rok ti ta sinil tum labang so step ke deng pon ke la hello je social media dun onang ne mobile itum enang ji sitame isi ki mesen positive ke wan je phan si tum mobile sitame enang ji lapen isi ke nang sot ke la no isia khai mate isia a khai amumang araje ke bindeng pen language mate bhakha elamiki lasi guru ke mangala hello bindeng che pawir nang ne lasi non malom ye tum kar bi khai kar bi solo tum la puson si do methang bindeng pini pe ko ka bang ka chi i bang ing ar wing bang a khai bindeng along pen ta ho onania achuri dar ta ho la puson si chi dun ba mamat pe thang khai bindeng bang wirang rang son si do lasi ni tum kurusar ke than ge la pu hello je pe thang bindeng ka ki se ta ching thang nang ji na hok ke do na hok ke dam sitame mithang pin ben che parwiri la song text tame nan pini litum lukhimana thoram asor lo tum chat kali so pin so riso ejang an phans tame mithang identity mane mithang akhei apin dengang text tame nang pisi ni tum la sitame pachan poni phan bor ibom lo labang so maya long ko je pati pon do athe mithang adhorom jang si thir nang ji iso isu phan jang si pachini ponang ji me nang ji protang te labang so adhorom putha ke pinang kitnang sot alam an ke ni tum chini bek nang ji angri jong si donang ji potang te kachini setami itum angri si donang po la so ke mang pen ni tum pini chi sik se pin pen ni tum lukhimona thoram alam the putha kachini ya phan pura labang so kache pati pon padolo athe labang so aputha jong si kache pati pon dolo potang te ni tum so lo tum tame kacharli ge dovek po kacharli jong si dolo potang te kachini ge dovek po la so ke mang pen sini tum labang so pini kache pati thoram putha le chi sik se pin pen lam the ge jai amai mane se heri Karlitang Dorsing Chisong Tirang Memorial Knockout Football Championship Tournament Angdung Kitipon Lason si Lakhakri Sirkep Dhansari Constituency ke Parlo Daldili Desoirong Piarong along Karlitang Dorsing Chisong Tirang Memorial Knockout Football Championship Tournament Angdung Kitipon Bangso ke pathu ponalong aluhi aman pen kachop hapon Chris Kep Dhansari BDC Chairperson aki haipi nisote rangpi alangli kapre kasai kedok kogajok alangli cetong dunun edatlo adun thu Chris Kep Dhansari abarem BDC Chairperson Dilip Singh B sitami cetong dun lapen Sarkari gangbura rongasar anparta ki ongdong ki theki dingatum cetong dun si RD chipi dun rinti lapen ke pathu pang chengpon pia prang Karlitang Dorsing Chisong Tirang aphan adonarap ahemasor lapen tado club atumpen kachekimo ajai mexitami dengpon
bangso ke pathu panalong masun FC lapen kaka FC atumang bongsi pathu ponlo ke thek pupu kachebai chet ajo puputa golipum thapsi puthon penalty goal 3 pensi masun FC atumpen chepahai po News Desk Report Public TV Karbi Anglong